10 minutos de retraso. Buenas tardes, queridos amigos. Es un placer estar aquí con todos vosotros, celebrando este martes de la poesía, el primero del año 2017, este año recién estrenado. Y gracias a todos por acudir a esta convocatoria. Voy a hacer una sugerencia para adelantar, para que ahorremos tiempo, y es que yo voy a ir nombrando de 3 en 3 y uno va a subir al micrófono y 2 se van a sentar ahí en esos 2 asientos reservados, porque así vamos a ganar tiempo mientras se viene algunos del final de los últimos asientos. Todo eso es tiempo que se va reduciendo y después se alarga mucho este día. Bien, pues vamos a empezar ya llamando. A ver, ¿quién quiere salir? El primero, no quiero llamar a nadie. El primero que quiera salir, que venga. Muy bien, Eugenio. Vamos a escucharte. Hola. Hola, buenas tardes. Pues un poema de uno de mis amigos poetas, se llama Pepe Reina. No es conocido, ninguno de ellos son conocidos, pero a mí me gusta. Y el título es Reminiscencia antropológica. Te conocí en uno de mis delirios térmico-dogmáticos. Tu imaginada cabellera me sedujo hasta tal punto que me despertaron con su estruendo de lucha los negros del África colonizada. Máscara, ficción, ensayo. Eres más que vino teatro. Eres un hilo de vida que riega los sedentos corazones ávidos de paz y armonía. Deja que los sabios vociferen. Yo me ignoro mi ignorancia y busco en ti la primera y última piedra filosofal. Pues qué bien, que solo 5 minutos hemos perdido. A ver, seguimos. Emilia Muñoz. ¿Quién es? Pues estás aquí, Emilia. Bueno, Emilia Muñoz. Bueno, luego voy a nombrar a 3 y se vienen hacia acá. Yo sí lo voy a leer. Buenas tardes a todos, lo primero, buenas noches. Soy la novata de aquí porque he venido una vez solamente y me gustó tanto que, bueno, ya les leeré cosas mías, pero de momento no, voy a hacer una cosa de los poetas andaluces y espero que les guste. Se llama Andalucía y su familia y el autor es Juan Quesada. Cuando alguien me pregunta que cuál es la tierra mía, no digo nunca Sevilla, digo siempre Andalucía. Pues si Sevilla es la madre que me dio ciudadanía, las 7 otras provincias que forman la geografía son, por vínculos de sangre, o mis tíos o mis tías. Y así tengo una familia con más o menos riquezas, pero que nadie les gana en la gracia y la belleza. Mi tío Cádiz, el marinero, flor de la marinería, con su barquito velero va cruzando la bahía. Aquel que cuando está triste casi nunca se le nota, ya que remedia sus males celebrando carnavales con coros y chirigotas. Mi tía Huelva, la choquera, madrina de Juan Ramón, plataforma marinera de donde salió Colón llevando 3 carabelas. Flamenca de blanco y verde, soñadora y cantarina, donde la alondra y la valverde sueñan por las 4 esquinas. Mi tía Córdoba, la hermosa, amor de luna y lucero, sultana de Abderramán, novia de Julio Romero, que siendo reina y sultana se escapó de la mezquita para hacerse cristiana. Mi tío Jaén, el minero, hombre flamenco y viril, siempre mirando la tierra al resplandor de un candil, siempre cantando las penas de su penoso vivir.
Mi tío Jaén tiene un niño entre Baeza y Linares, moreno, verde aceituna, color de los olivares, y una niña, la Cazorla, cruce de sierra y jardín, la que hace muchos años se le ocurrió hacer pipí y a lo que largó la niña le llaman Guadalquivir. Mi tía Almería, la pobre, la más pobre de mis tías, siempre arrimadita al mar, huyendo de la sequía, pero pronto lloverá, los campos florecerán y llegará un nuevo día. Que se vuelva la más rica, la pobre, mi tía Almería. Mi tía Granada, la guapa, viuda de Boabdil, que llora en los minaretes cantando en el albaicil. Porque mi señora Granada tiene una pena escondida que la tiene trastornada. Cuando por la noche canta en la torre de la vela, García Lorca se levanta, la Alhambra se le desvela y el Sacromonte le baila al son de unas castañuelas. Mi tía Málaga la bella, tan comodita y coqueta, que tiene por falda el mar y la sierra por peineta. Capricho de sol y luna donde no existe lo gris, donde el turista extranjero se tiene que descubrir aunque no lleve sombrero. También tengo yo dos primas allá en la costa africana, Ceuta de mi tío Cádiz, Melilla de mi tía Málaga. Son dos primas muy bonitas y las quiero como hermanas. Por esto y otras razones de cariño y simpatía, cuando alguien me pregunta que cuál es la tierra mía, no digo nunca Sevilla, digo siempre Andalucía. Seguimos. ¿Estas dos señoras que hay ahí van a decirnos algo? No. Pues vamos a seguir por aquí. Mahmoud, ¿quieres salir? Vamos a escucharte. Y después continuamos por esa línea. Quienes están ahí van a salir. Aquí no hay nadie. De Carlos no. El señor que está al lado de Carlos y la señora tampoco. Pilar Verbel, después tú. Y... un momento, Mahmoud, espera un momento. Es que tenemos al presidente adjunto aquí, que ha entrado y se ha colocado. ¿Vienes? ¿Nos acompañas? ¿Nos acompañas, Andrés? Se creía que se iba a escapar. Un momentito, perdona, Mahmoud. Espera. Sole, dime lo de... ¿Te ibas a escapar? Hemos empezado. Ahora, cuando Mahmoud termine, le diriges unas palabras a todos los amigos. Mahmoud, te escuchamos. Casida en soneto. ¿Qué buscas en España, palestino? ¿Naranjas o palmeras delitosas? La media luna, estrellas tan hermosas, o buscas tu destino. Tierra Santa, Jordán, que ya imagino, soñado hogar, oculto entre las cosas de mi niñez, las manos cariñosas de mi padre, Quijote campesino. Esta tierra es tierra Galilea, donde me encuentro vivo, me recrea un mar muerto que llega a mar de vida. Palestina, en España estás ya inmersa. Soy árabe español o viceversa. Mutanabbi Quevedo en la casida. Y ahora voy a leer un soneto nuevo. Se llama Soneto Justo. La luz del sol ilumina el camino. Dios del Mediterráneo ilumina a todos con su meta. Nada de racismo. Soy palestino. ¿Por qué el dólar hacia la Meca vino? ¿Por qué el petróleo siempre manda? Si en toda tierra brota y anda. Capitalismo, no es mi destino. Nosotros somos los seres humanos que solo a Dios muy justo amamos. Y Dios de humanidad, de Jesucristo y nuestro profeta Mahoma, genial.
nos enseñó que todos somos igual en agua, energía y vegetal. Muchas gracias. El corazón, la palabra, el pensamiento estén con ustedes. Muchas gracias. Espero que te haya gustado. Como acaba de tomar parte en este día Mamut, voy a leer, para el próximo mes tendremos Tribuna Abierta. Y en la segunda parte, conferencia impartida por don Mamut H. Asperada, sí. catedrático emérito de la Universidad Complutense de Madrid, sobre la temática árabe y los arabismos en las obras de Lorca. Él será quien esté el próximo mes aquí. Y continuamos. Pilar Berbel. No decías que Ay, eran unas sí, palabras. sí, perdón. Andrés, dinos. Ahora viene ella. Saluda a tus amigos, que ya eres uno más entre nosotros y tienes que recitar también, ¿eh? Pues efectivamente yo los considero a todos amigos y lamenté mucho el mes pasado que no pude venir, no estaba yo en muy buenas condiciones, entonces desde allí con la mente sí estaba presente y hoy no me lo quería perder, aunque vengo muy justo de tiempo, porque ya veo que aun queriendo madrugar no he llegado a tiempo antes de comenzar. Bueno, que estoy muy feliz aquí entre tanto artista, tanto poeta, tanto rapsoda, que me gusta mucho todo lo que se hace. Gracias a una persona o dos personas que son las que se encargan de coordinar esto y que mes tras mes tenemos la satisfacción de poder, los que se sienten más o menos, más poetas que puedan subir aquí y, bueno, regalarnos cosas tan bonitas. Muchas gracias y seguimos. Lo importante es que estés aquí. Si no puedes llegar a tiempo, te disculpamos. Pero ya te digo, lo importante es que estés aquí con nosotros y disfrutemos de tu compañía y también de tu poema. Nos dirás, No traigo poema mío. ¿No? Sí, vamos. Sí traía un poema de un magnífico poeta que viene aquí con visibilidad, pero hoy no le veo. Entonces casi mejor no. ¿Y quién es? ¿Quién es? ¿No? ¿No lo dices? Sí, te lo digo a la vida. Ah, sí. Bueno. Pues, Pilar, te escuchamos. Buenas tardes. Yo más que un poema lo que traigo es vengo cargada de buenos deseos para el 2017, que lo escribí para las navidades decirlo, pero como había tanta gente aquel día, pues lo he dejado para hoy. Pero como estamos en enero todavía sirve. Se llama Amor y Paz. Que la sinceridad, el amor y la paz que sentimos y tenemos en nuestro interior fluyan de dentro hacia afuera y se conviertan en sentimientos puros y positivos hacia los demás y hacia tu ser. Que tu luz interior se mantenga, que esté constantemente encendida mediante el amor, espíritu y alma, y tu relación con Dios esté siempre en paz. Que la esperanza y el entusiasmo sean tus compañeros constantes y que tu aura esté siempre encendida. Que permanezcas feliz y des felicidad a todos, con tus pensamientos y palabras, y también con las palabras, acciones. Que nuestros mayores deseos para el 2017 sea un año, ante todo, feliz y luminoso, lleno de crecimiento y aprendizaje. Que pidamos con toda nuestra fuerza y energía que haya amor y paz en todo el mundo. Muy bien. María Jesús Sánchez. María Jesús Sánchez. ¿Dónde está? Bueno, pues espera, es que voy por este lado, como me han apuntado aquí nombres, ya no sé. A ver,
Quienes están al lado de Pilar, ¿quién sale? ¿Quién va a salir en la fila de atrás? No salen. ¿Y en la siguiente? ¿La fila siguiente? Tampoco. A ver, pues entonces hemos llegado a Miguel Salazar. Miguel Salazar. Después Natalio. Y después, ¿quién hay al lado de Natalio? Ah, no, en la fila de atrás. Natalio, vente para acá. También, y así avanzamos un poquito. Te sientas aquí. Y a continuación de ti, ¿quién hay que salga a recitar? Pilar Campos. A ver, Miguel, espera un poquito. Tenemos a Celuchi Zambrano también en la sala, pero no tenemos silla aquí para ella. Aquí está por ahí para que nos traiga otra silla. ¿Cuántas sillas que se llevan? Ah, bueno, pues esa. Bueno, o aquí. Celuchi, ¿quieres venirte con nosotros? Hoy somos multitud en la mesa. A ver, después Natalio. Después creo que Manuel González. Manuel González, me parece que después eres tú, porque no veo a nadie. ¿Quieres venirte hacia acá y ganamos tiempo? Con el paseillo que no se hace. Miguel, vamos a escucharte. Sí. Manuel, vente a esa silla que ya le he reservado para los que estáis hacia atrás. Vamos a escuchar a Miguel Salazar. Bueno, pues en primer lugar quiero decir que el poema que van a escuchar ustedes a continuación se lo dedico con todo mi amor y con todo mi corazón a todas las mujeres presentes y ausentes. Yo los agradezco. Lo titulo Mujeres de nadie. Y dice así: fueron mujeres de nadie, mal llamadas de la vida. Pero cuando eran de alguien, se les llamaba queridas. O mujer de vida alegre, colgándoles el estigma de ser mujer no decente y vivir su propia vida. Ahora se les llama amantes de quienes las santifican, poniéndolas en altares como diosas esculpidas, amándolas por la noche y ocultándolas de día, haciendo gala y derroche de su rancia hipocresía. Mañana serán, quién sabe, tal vez damas aburridas de amar sin que ellos las amen en alamedas prohibidas. O quizá puede que acaben siendo mujeres heridas, sin tiempo para curarse y con la ilusión perdida. Cuando ya no tenga amante, viendo en ella, si la mira, los estragos y el semblante que tatuaron su vida. Creo que a esas mujeres les agrada ser queridas, pero cuando aman requieren ser amadas sin medida. Y no creo en las mujeres que aceptan nubes doradas, creo en las que se defienden cuando son utilizadas. Creo en millones de seres, con la fe y con la esperanza de los hombres y mujeres libres de cuerpo y de alma.
Natalio, vamos a oírte. Buenas tardes y feliz año, que no os he visto desde el año pasado. Voy a decir un poema de Mario Benedetti que se llama No te rindas, y dice así: no te rindas, aún estás a tiempo de alcanzar y comenzar de nuevo, aceptar tus sombras, enterrar tus miedos, liberar el lastre, retomar el vuelo. No te rindas, que la vida es eso, continuar el viaje, perseguir tus sueños, destrabar el tiempo, correr los escombros y destapar el cielo. No te rindas, por favor, no cedas, aunque el frío queme, aunque el miedo muerda, aunque el sol se esconda y se calle el viento. Aún hay fuego en tu alma, aún hay vida en tus sueños, porque la vida es tuya y tuyo también el deseo, porque lo has querido y porque te quiero, porque existe el vino y el amor es cierto, porque no hay heridas que no cure el tiempo. Abrir las puertas, quitar los cerrojos, abandonar las murallas que te protegieron, vivir la vida y aceptar el reto, recuperar la risa, ensayar el canto, bajar la guardia y extender las manos, desplegar las alas e intentar de nuevo celebrar la vida y retomar los cielos. No te rindas, por favor, no cedas, aunque el frío queme, aunque el miedo muerda, aunque el sol se ponga y se calle el viento. Aún hay fuego en tu alma, aún hay vida en tus sueños, porque cada día es un comienzo nuevo, porque esta es la hora y el mejor momento, porque no estás sola, porque yo te quiero. ¡Bravo! Buenas tardes a todos. Manuel, escuchamos. Dos pequeños poemas de amor, que no está mal para empezar el año. El primero es de amor, el segundo es de desamor, que hay tanto también. Al llegar la madrugada, se me ha quedado dormido el verso en la madrugada, de tanto decir te quiero desde la noche pasada. Soñé anoche 1000 amores, los colocaba en la almohada, poniendo versos y flores para que no se marchara. Más tarde soñé tus besos, los que a veces me negaba, y también les puse versos que son jirones del alma. Soñé anoche tantas cosas, allá en la noche pasada, que se me ha dormido el verso al llegar la madrugada.
desamor. Ese sí. ¿No? Bueno, venga, Bueno, pero de desamor, como he dicho antes, hay mucho. He quemado tus cartas. Una vida apasionada. Luego, fue todo tan distinto. Se durmió tanta palabra que me quedé como muerto al ver tu nombre en la brasa. Los te quiero parecían serpentinas que saltaban, y los mi vida agonizante son y no en una falla. Yo te quise, tú me amabas, pero ya no hay un hoy como entonces, mañanas ni madrugadas. ¿Qué les pasó a los quereres? ¿Qué viento barrió tu calle que se llevó los amores en un barco sin velamen? Yo te quise, me emocioné con tu beso. Por eso me dolió tanto echar tus cartas al fuego. Ni una letra tan siquiera, escrita en picuda letra, he salvado del incendio para decir que estás muerta. Solo ceniza y ceniza, solo soledad y fuego me queda de aquel amor, el que fue mi amor primero. Marisel, que como te has ido no saliste. Después de Marisel, Merche y Jesús Toledano. No, vale, sí, Merche y Jesús Toledano. Después Pilar. Y creo que por ese lado no queda nadie que salga, ¿o sí? Pilar Campos, y al lado hay una señora, ¿no? Y al otro lado, tampoco. No, bueno, pues así. Merche, Jesús, os venís aquí y os ponéis en estas dos butacas. Marisel, vamos a ver, que nos traes una sorpresa. Voy a tomar la romanza de Katiuska. Bueno, esto no sé si está funcionando. Sí, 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 está. sí, se le oye, se le oye. De la zarzuela Katiuska de Sorzábal. Oh
observado que estabais diciendo algo del vídeo. ¿Pasa algo? No, está bien, está bien. Cuando se ponen a la parte de allá, a la persona que está actuando no sale en el vídeo. ¿No sabes, seguro? Cuando se ponen de lado de allá, no, de bueno, la parte de acá. Hay personas que sí salen, por ejemplo, donde está la señora García, dice que se pone más allá y no se ve. Ahora mismo sí se ve, pero tengan en cuenta que otra vez se ponen a la parte de allá del micro, ¿eh? Vale, entonces en este lado del micro, Merche. Sí, se ponen del lado de acá, ahí donde, no hay frente al micro, también se ve bien. Venga, te escuchamos. Con esto de Esteban Díaz Romero. De Esteban Díaz Romero, La noche más larga. Qué noche tan larga y fría, qué soledad tan inmensa, qué sensación de vacío anoche sin tu presencia. La luna clara brillaba y las estrellas reían, pero mis ojos lloraban al sentir la casa fría. Mis ojos se me cerraban y la angustia me invadía. Necesitaba tus manos y tus manos no tenía. Me faltaba tu presencia, me faltaba tu agonía y ese calor de tu cuerpo que cura las penas mías. La noche fue pesadilla y dormir yo no podía. Me faltaban esos besos que mi alma encendía. Y así pasaron las horas hasta ver nacer el día. Atrás quedaba la noche, oscura, triste y vacía. Un poquito, para que no... Sí, por eso que ha dicho del... Así, ya. Se ve bien. Sí, para que salgan todos los que... Una poesía mía que cuando yo vine a esto de la poesía vi que habían hecho a todos los artistas, pero para mí que era el mejor y el que yo admiraba era Angelillo. Entonces de esta poesía. Hijo de padres gallegos, pero nacido en Vallecas, ese fue Angelillo al que dedico este poema. Nadie se acuerda de ti, aunque fuiste de los grandes, con tu borde terciopelo bordaste todos los cantes. Al acabar nuestra guerra, Argentina tú emigraste, pero dejaste a tu pueblo, tus canciones y tu arte. Volviste para cantar, pero luego te marchaste. Ya nunca devolverás, en el cielo están tus cantes. Ay, Carmela, la hija de Juan Simón, por aquella Magdalena, caracoles, fandanguillo, y por remate final dejaste la chiclanera, un paso doble torero que no deja de sonar, un bolero que enamora y que nunca morirá, ese camino verde que tú supiste crear. ¿Cómo me gustaba? Hombre. Buenas tardes y feliz año a todos. Hace muchísimo tiempo que no venía a esta tertulia y me acuerdo muchísimo de todos, pero no he podido faltar a estar aquí con mis amigas, mis compañeras de estas faenas. Entonces, voy a leeros un poema con mis mejores deseos para este año para todos. Se titula Verde Esperanza. Yo quiero vestirme de verde esperanza, poner en mis ojos lucecitas blancas, querer esta vida por ser mi morada, sin penas ni miedos, poder disfrutarla, ver todo lo bueno que la vida irradia, gozar con vosotros, amigos del alma, mecerme en mis sueños, sentirlos con gracia y ver que de pronto todo se engalana, que cesan las guerras y el hambre se acaba, terminan los odios y todo se cambia. Yo quiero vestirme de verde esperanza, viviendo en un mundo de paz y abundancia, y una vez vestida como la esmeralda, lucir mis colores al llegar el alba.
A todos los hombres darles esperanza. Habrá un mundo nuevo que a todos atraiga. En la fila, en la última fila, quienes están ahí van a salir a decir algo. La última. No. Bueno, pues llegamos a... Sí, ¿quieres salir? José María Rodríguez. Vamos a escucharte, que hace mucho tiempo que no vienes, no porque no quieras, sino porque estás ausente de Madrid. Estás en Alicante. Ha habido motivos personales, familiares que me han llevado para allá, y es posible que en breve vuelva otra vez. El Mediterráneo me atrae de forma irresistible. Ya no me viene bien para la salud. También verán ustedes, los que me hayan oído en alguna ocasión, que mi voz ya no es mi voz. Y es que la edad está visto que no perdona. De eso precisamente va el poema. al micrófono. Está un poquito bajo. De eso precisamente va el poema. No, puedes así. Sí. Vale. ¿Me oyen ahora? Sí. Que digo que la edad no perdona, por eso lo de la voz, y que de la edad precisamente va el poema. Es mío, lógicamente, aunque llevo estos 6 meses o 7 meses que llevo fuera escrito muy poco, este es uno de los que he hecho. A la sombra del árbol de la vida, se titula. A la sombra del árbol de la vida, serenamente alerta, contemplaba el paso de las horas, el discurrir del río. Nadie supo decirme dónde estaba el origen del viento, su destino, ni el camino a seguir hasta la meta. Pero sentí su beso cada instante. Bajo un sol sin piedad, enardecido, el mundo en derredor era un espejo del viaje irreversible de los días. Pensé, nada es igual que ayer, y así será mañana. De pie junto al arroyo, mirando el horizonte, hice por regresar sobre mis pasos. Ay, la senda del ayer era un enigma tapizado de salmos de hojarasca. Y decidí quedarme en la ribera. Tampoco pude allí sentir alivio, ni pude retener allí la vida. Torrentera fatal se deslizaba, impasible y veloz, hacia la mar bravía. Sin embargo, fui feliz aquella tarde. Yo mismo descubrí mi senda hacia el futuro. Muchas gracias. Siempre que vuelvas a Madrid, vengas a vernos. Siempre que pueda venir a veros, además, León sujeta a Asturias para que no se caiga, pero yo pueda que soy leonés, pues estaré. Gracias. José Luis Pardo, vamos a escucharte. Profesor Mercury, después vienes tú y nos cantas o nos dices lo que quieras. Vente aquí. Y así avanzamos un poquito. Esta silla de delante. Y el director de teatro que tenemos a tu lado, que tiene un nombre muy raro y no me acuerdo. Sí, vente también para acá. ¿Nos dices algo? Ali, ¿nos dices algo? José, que no sales. Oye, córrete a la derecha. Que no sales en la foto. ¿No sale? Que tengo que mirar la televisión. Muy buenas tardes, gracias. Yo quiero cantar a una tierra muy bella, gente muy linda también, y donde se come extraordinariamente, Asturias. Este poema que hice Asturias. Pintarte Asturias quisiera, con tu paisaje de montes, de mares, casas, laderas, de vientos, lluvias y soles, de luchas que tú tuviste, la
historia clavó en tu carne, raíz, tradición y entregas, y el sentir de tus cantares. Abrazo tu cuerpo y grito, Asturias, para cantarte. Dame tu voz de poeta, milenaria voz de madre. Niños que crecen jugando son porvenir de tus calles. Asturias de brazos verdes, corazón de minerales. Los hombres que te dejaron nunca podrán olvidarte. En su corazón te llevan como el amor de una madre. Pescadores, barca y remos van a un mar de tempestades. Dientes de espuma bravía golpean sobre su carne. Abrazo tu cuerpo y grito, Asturias, para cantarte. Dame tu voz de poeta, milenaria voz de madre. Niños que crecen jugando son porvenir de tus calles. Asturias de brazos verdes, corazón de minerales. Abrazo tu cuerpo y grito, Asturias, para cantarte. ¡Aquí Asturias! Que quiero acompañarte en el centro asturiano que nunca recitas. José Luis, arrímate un poco si no sale. ¿No sale? Corremos para José Luis, que salve. También. Ahora sí. Venga, pues vamos a decir un poco. De Alfonsina Storni, tú me quieres blanca. Tú me quieres blanca, me quieres de espumas, me quieres de nácar, que sea azucena sobre todas, casta, de perfume tenue, corola cerrada. Ni un rayo de luna filtrado me halla, ni una margarita se diga mi hermana. Tú me quieres blanca, tú me quieres nibia, tú me quieres alba. Tú, que hubiste todas las copas a mano, de frutos y mieles los labios morados. Tú, que en los banquetes cubierto de pámpanos dejaste las carnes festejando a Baco. Tú, que en los jardines negros del engaño, vestido de rojo, corriste al estrago. Tú, que el esqueleto conservas intacto. No sé todavía por cuáles milagros. Me pretendes blanca, Dios te lo perdone. Me pretendes nibia, Dios te lo perdone. Me pretendes alba. Vete hacia los montes, sube a la montaña, límpiate la boca, vive en las cabañas.
Toca con tus manos la tierra mojada, alimenta el cuerpo con raíz amarga, bebe de las rocas, duerme sobre escarcha, renueva tejidos con salitre y agua. Háblale a los pájaros y lévate al alba, y cuando las carnes te sean tornadas, y cuando hayas puesto en ellas el alma que por las alcobas se quedó enredada, entonces, buen hombre, preténdeme blanca, preténdeme nibia, preténdeme casta. Privilegio de la guitarra. Si alguno queréis que os acompañe, José Luis también lo hace, ¿eh? Sí. Mercury, ¿Qué quieres? a ver, ¿qué nos dices? Joder. Bueno, voy a decir una cosa. Buenas noches a todos. La próxima vez, si me invitas, diré un poema dedicado a mi tierra, Navarra. Yo no sé de memoria, yo creo que... Te invito siempre, Claro, pero tienes poco. Os quiero invitar a un evento muy importante que tengo el día 9 de febrero, luego os doy una invitación. En la calle General Martínez Campos 46, es una escuela de negocios y voy a hablar de la sanación a través de las manos, que es el Reiki. Y de paso, le pido aquí a la presidenta y al presidente que me invite un día a presentar aquí el libro Reiki, Energía Universal. Así que muchas gracias, hasta la próxima. Eso, Quiero la seña. Ali, Se ha ido. venga, Isidro. Después No, es que, ¿de quién? ¿Has llamado a alguien? Sí, pero es que está allí ahora mismo, no puede venir. Ya tienes aquí a Luisita para ofrecerle dedicación. Buenas tardes a todos. Como el Día de los Enamorados está próximo y el próximo día ya habrá pasado, voy a dedicarle estos versos a Teresa en nuestro segundo aniversario. Por supuesto, de amor. Este deseo de amarte tan ardiente, esta ilusión del pecho tan callada, este quererte así tan tiernamente, y esta pasión que siento desbocada, son por querer tus besos dulcemente, cada mañana, tarde y madrugada, y verte convertida en lava hirviente que corre por mi sangre enamorada. Y es el deseo de amarte noche y día, es la ilusión del pecho deliciosa, es la pasión constante y sin sosiego, y es el quererte así que mi alma ansía. Y porque así la vida es tan hermosa, en ti vivo el amor a sangre y fuego. En ti se vuelve loca mi mirada, en ti mi corazón se vuelve obseso y clama apasionado el pobre preso cuando en mis brazos te sientes amada. En ti se vuelve dulce y sosegada toda fuerza empleada en el exceso y tiernamente hasta el último beso, cuando entre sombras ya no somos nada, al repasar tus límites sedosos y curvas de tus bordes tan hermosos, desnudos como pétalos de flor. En ti, y solo en ti tiene sentido que recupere el pecho aquel latido que tuvo en el momento del amor. Muchas gracias. Ay, gorda. No tengo nada preparado, reina. ¿No tiene nada? No tengo nada, reina. Pero están seguros la haré. Te prometo, ¿eh?
próximo Es día que no estoy pensando, no tengo pero... tienes que salir aquí. Seguro, seguro. Muy bien, gracias por venir. Isabel Morión. Marisol Celbrán, ¿quieres salir a decirnos algo? Bonita, vengo de una gira por todo Madrid y no tenía previsto nada. Pero ¿No? El próximo día tienes que traerlo, que tú eres una gran poeta. Otro día. Mi amiga cartagenera, ella es de Cartagena, nos tenemos mucho cariño. Tengo un soneto, pero no sé si lo voy a... Que tengo un soneto, pero que no sé si lo voy a recordar así. Sí, pues si quieres recuérdalo y dentro de un ratito te llamo. Ya veremos. Isabel, bueno, buenas tardes, la última vez no pude estar, así que feliz año a todos. Yo quería anunciar, antes de decir un poema muy corto, dedicado, en este caso, a las mujeres, porque parece ser que hoy es Día de Mujeres. Se lo voy a dedicar a ellas, a estas grandes poetas y rasodas. Pero quería comentar que me han invitado a dar un recital el día 9 de febrero, que es jueves, Pepa Nieto, no sé si han oído hablar de ella, en la tertulia que ella lleva muy bien, de Arco Poético, que está en Doctor Esquerdo, número 189. Va a ser el día 9, jueves 9 de febrero. Bueno, pues el poema que yo quiero... A las 7 de la tarde. Tengo aquí alguna invitación, pero me quedan unas poquitas. Si alguien las quiere, pues se las daré. El poema que yo quiero decir hoy, de mi último libro, Líneas Paralelas, está dedicado a las mujeres, pero no a las mujeres, como han dicho antes, a las queridas, no. A las mujeres con mucho talento, a las mujeres escritoras, a las mujeres poetas, a las mujeres luchadoras, a esas mujeres las sin sombrero de la época de la República, que estaban mal vistas porque iban sin sombrero, a esas grandísimas poetas, pintoras, filósofas. Entonces, este poema está dedicado a ellas, que les llamaban la generación de oro, la sin sombrero. Os lo dedico a vosotras. Mujeres libres, llenas de talento, que lucharon por cumplir sus sueños. Tiempos difíciles para las sin sombrero. Así las llamaban, por ir contracorriente, ahogadas por una generación de masculinos cerebros. Hemos visto sus cuadros, leído sus versos, nos hemos adentrado en su pensamiento, desde María Zambrano, Clara Campoamor, Concha Méndez, María Teresa León, Maruja Mayo, Victoria Ken y tantas otras mujeres valiosas que están en el tintero, mujeres llenas de luz y creatividad. Ellas abrieron puertas y ventanas, hicieron posible que corriesen otros vientos. Muchas gracias. A ver, nuestro cantante tenemos en la tercera fila, ¿nos va a decir algo? Me ha tocado. Venga, vamos. Quítale el micro. Bien. Dime el nombre. Me llamo Claudio. Claudio, eso es. Claudio. Vamos a escuchar. Voy a cantar una canción dedicada a los pescadores asturianos. Aún no ha salido el sol, el suelo brilla, bajo el suave orvallar de mi tierrina, pisada recia en la madrugada, la barca espera, llegó la hora de ir a la mar. Pescadores de la costa verde y bella, pescadores a la mar que está serena, pescadores
que aunque todo el mundo duerma, en la mar está tu vida. Ahí tienes tu faena. Ya vuelven de la mar los pescadores, cansados de faenar con 1000 sudores. Vienen alegres, se oye un cantar, traen buena pesca y en tierra espera el dulce hogar. Pescadores de la costa verde y bella, pescadores a la mar que está serena, pescadores que aunque todo el mundo duerma, en la mar está tu vida. Ahí tienes tu faena. Pescadores, pescadores, pescadores. ¿Puede cantar otra? No. Si pudiéramos, por supuesto, pero el tiempo manda. Vale. Es que la tiene la de la sidra. No. Un día vamos a traerlo a él en la segunda parte y que nos dé un recital de sus canciones, ¿vale? ¿Cuándo marches por Asturias? J.A., Bernardo de Diego y Carmen Timón. Si queréis veniros y así estamos aquí más cerquita, Bernardo y Carmen. ¿Eh? ¿No puedes salir? No, bueno. Pues José María García, después tú. Como estás ahí no tienes que salir. No tienes Bueno, unos pensamientos. Carmen, siéntate aquí. J.A. De Aristóteles, IV siglo antes de Cristo, la esperanza es el sueño del hombre despierto. Bueno, el sentido de hombre aquí es hombre y mujer, claro. De Nelson Mandela, siglo XX. No me juzgues por mis éxitos, júzgame por las veces que me caí y volví a levantarme. Del Mahatma Gandhi. Nuestra recompensa se encuentra en el esfuerzo y no en el resultado. Un esfuerzo total es una victoria completa. Carmen Timón. Voy a deciros algo que no acostumbro decir, pero que lo voy a decir. De Federico García Lorca, la muerte de Antoñito Alcambor. Voces de muerte sonaron cerca del Guadalquivir. Voces antiguas que dieron voz de clavel varonil. Les clavó sobre las botas mordiscos de jabalí. En la lucha daba saltos jabonados de delfín. Bañó con sangre enemiga su corbata carmesí, pero eran 4 puñales y tuvo que sucumbir. Cuando las estrellas clavan rejones al agua gris,
cuando los sedales sueñan Verónicas de Alelí. Voces de muerte sonaron cerca del Guadalquivir. Antonio Vargas Heredia, Camborio de Duraclín, Moreno de verde luna, voz de clavel varonil, ¿quién te ha quitado la vida cerca del Guadalquivir? Mis 4 primos Heredias, hijos de Benamejí, lo que en otros no envidiaban, ya lo envidiaban en mí. Zapatos color corinto, medallones de marfil y este cutis amasado con aceituna y jazmín. Ay, Antoñito Camborio, digno de una emperatriz, acuérdate de la Virgen porque te vas a morir. Ay, Federico García, llama a la Guardia Civil, mi talle ya se ha quebrado como caña de maíz. 3 golpes de sangre tuvo y se murió de perfil. Viva moneda que nunca se volverá a repetir. Un ángel marchoso pone su cabeza en un cojín. Otros, de rubor cansado, encendieron un candil. Y cuando los 4 primos llegan a Benamejí, voces de muerte cesaron cerca del Guadalquivir. Después de José María, José Rey. ¿Vas a salir? No. Sale. Pues después María Jesús Sánchez. ¿No? ¿Por qué no? Si antes sí ibas a salir. Mira, que tengo un dolor y no me acuerdo todavía de nada. Tenemos en la sala Conchita Cruz y queremos escucharte. Antes me has dicho que no, pero... No, pero perdido, como no me apuntara. ¿Qué? Pero tienes que salir. Venga, rememora algo. Después de José María. Buenas tardes a todos. Pensadme por la voz que no está muy clara. El peñón de Ifaz, roca que junto al mar se yergue ufana, grandiosa con su mole bien basada, da majeza a la playa sosegada y se exhibe orgullosa y soberana. Todo a su alrededor es filigrana, en su costado izquierdo está horadada la puerta que da acceso a la escalada al que quiera subir tarde o mañana. Sus pies constantes Mare Nostrum baña y en sus... perdón, por favor. Sus pies constantes Mare Nostrum baña y en su entorno las aves con su vuelo señalan el peñón de nuestra España. Quédate junto al mar mirando al cielo. El sol cuando se oculta en occidente, el postrer beso se lo da a tu frente. No tengo capote torero, o sea... Y es bien... Porque es el único que me puede ayudar. Porque el ritmo me ayuda un poco. Vamos a ver, como todas tienen mucha fantasía, es un capote torero. Vamos allá. Venga. ¿Me puedes apuntar? ¿Te acuerdas? Si me paro, no es culpa mía. Yo ya he advertido que tengo la mente en blanco. O sea que ya... No venías preparada, pero... Ese es el poema de Manuel Benítez Carrasco, 3 banderilleras. Bien. Ay, qué bonito. 1, 2 y 3. 1, 2 y 3. 3 banderilleros en el redondel. Si la banderilla, 3 banderilleros. Solo 3 monteras en el bulaero. 1, 2 y 3. Luego 3 capotes en el redondel. Punta. Ya estoy guiada. Puntos cardinales. Puntos cardinales, si es muy malo, regresiones. Bueno, aquí está. 1, 2 y 3. Y el toro no sabe cómo obedecer. La mano en llama. El uno le llama, pero no le espera. En el burlaero tiene una bandera. El dos que excita no lo quiere ver.
Coraje, coraje, corralón de rabia, voladero al aire, y la voz del tren. Toro, toro, hey, basta el presión, basta el pistones en busca del pero te lo espera. Y 1, 2 y 3, y 1, 2 y 3, y 1, 2 y 3, con 3 capotazos le para los pies. Punta de percar, mano burladora, sal torero, sal ahora. Y cuando el torero, llamando, citando, fuerza la arrancada del toro y parando, templa la embestida, mandando y burlando cornadas y heridas y 1, 2 y 3. Son de nuevo 3 banderilleros en el redondel. O 3, o 3, o 3, paganos a ti, maneras de la vista del redondel. Una chapuza más buena. Uy, qué va. De chapuza nada. Porque Conchita Cruz, con salir al escenario, levantar un brazo y un zapateado, ya es todo. Y como es María Jesús, venga, ¿te animas? Después de lo que he hecho yo, puede venir cualquiera. Estoy en blanco completamente. Después, no me voy a acordar de nada. Venga, después de María Jesús, Andrés del Pozo, Isaac, al lado de Isaac, ¿quién hay al lado de Isaac? Que no lo veo. Pues Andrés, siéntate ahí. Vamos a ver lo que sale, conmigo. Fatal, en blanco totalmente. Y advertirlo a tiempo. Ten cuidado, mira que miente más que parpadea. Que no le da tu modo su ralea. Que es de lo peorcito del mercado. Que son muchas las bocas que ha besado. Y a lo mejor te arrastra en la marea. Pero yo me perdí por tus jardines, dejando que ladraran los mastines. Y ya bajo las garras de tus besos, me colgué de tu boca, con locura, sin miedo de morir en la aventura. Y me caló tu amor hasta los huesos. ¡Bien! Muy buenas tardes. Un poquito de crítica social. Uy, yo después tengo yo. Estamos revolucionados, con tanta artista en la sala. Título: Botas colgadas de cables. Bota colgada en el aire, estampa del menosprecio de algún rico inconformista que te desechó a destiempo. Dime, bota, ¿lo mereces? ¿Cómo voy a merecerlo? Sigo estando plena y útil, y soy presa del desprecio. Ay. Condenada a risa y burla de todos los pasajeros, de los niños y ancianos y de las aves del cielo. Estaré siglos y siglos sometida al sufrimiento de coléricas tormentas con los más horribles vientos. La prueba de mi valía la dirá muy bien el tiempo. Nada me destrozará en el celeste museo. Muerta estaré para el uso del deporte y del paseo. Viviré muerta de pena para risa de colegios. Yo nací para ser útil, para tu dicha y provecha, y ahora soy un minusválido a merced del crudo cierzo. El hombre no se resigna a ser juguete burlesco. Siendo aquí lo más inútil, descuélcame,
que me muero. Botas colgadas de cables, del despilfarro un alambre. Rafael San, después tú. Si quieres te vienes aquí y te sientas y adelantamos un poquito. Por aquí queda alguien. Ah, pues sí, después de Rafael. ¿Pilar cuándo? Pilar, porque es que yo me tengo que marchar. Pilar, ¿cuándo vas a recitar? ¿Qué? Pilar. Pilar. Ahora cuando terminemos esta parte ya empezamos con las tres invitadas. Isa. Buenas tardes. Como estamos en la Casa de Asturias, voy a leer Canto a Asturias. Pura ninfa nacida en el mar borrascoso, con los gélidos vientos que a tus costas provoca, y con dientes de sierra, olas grandes te chocan entre ruidos de avernos que te forman odioso. Y cadena de montes en su dulce reposo te circunda cerrada con blancura de nieves. Y en el centro, tú, hermosa, esculpida en relieve, las delicias desprendes de perfume amoroso. Cielo límpido miran tus bizarros guerreros, y esa luz tan candente que amarilla colora, que a tu ampliada llanura variedad condecora con los prados verdosos y de flores senderos. Aquí viven unidos en concordia, sinceros, animal de osca raza que en prehistoria existía, y ese dócil y hermoso que al humano se alía, libertados viviendo entre lagos ligeros. ¿Qué decir yo podría de tus gentes de villas? En lo externo son toscas, y en lo interno asemejan a tus campos tan verdes y serenos, que dejan el camino que alienta a las almas sencillas. A las almas que buscan el amor sin mancillas, ensalzadas de alientos con soberbios anhelos, en tu excelsa comarca que es igual a los cielos, disfrutando su ser al vivir maravillas. Bella y pródiga tierra, que el amor de tus seres nos repartes Asturias de amistad sin patraña, y otorgaste hasta príncipe a este rey de España, dadivosa cediendo privilegios y quereres. Yo contigo me quedo, arrobado en placeres que galante nos brindas con tu sidra exquisita, y a dormirme quisiera en tu tierra bendita con tus montes, tus ríos y tus dulces mujeres. Jesús Salinas, después de Rafael, y mi amiga profesora, que se me ha ido el nombre. Sí. María Jesús, vente, que tienes aquí un asiento. Rafael, escuchamos. Buenas tardes. Y entonces yo también... Ay, mi garganta. Mi casta garganta hoy no. Que añadir que desde este pequeño rincón asturiano quiero recordar a otro rincón muy entrañable para todos los asturianos y para, bueno, mucha gente, muchos, aunque seamos fuera de Asturias, pero en fin, para toda la gente de bien. Me refiero a Covadonga y lo titulé Palomas de Covadonga, pero es muy cortito, no os asustéis que voy a terminar rápido. Palomas de Covadonga. Simpáticos cupidos que, cargados de místicas saetas, ascendéis hasta alturas prodigiosas y bajáis planeando de las breñas entre milagros de verdores únicos hasta el altar de piedra junto al pretil de la cascada limpia en esta tarde fresca.
y al descender de las altivas cumbres pasáis volando cerca, casi rozando la diana absurda bordada en el festón de mi tibieza, y en lugar de romper con vuestros dardos el opaco cristal de mi ceguera, os marcháis entre arrullos y aleteos en esta tarde fresca, en esta tarde en que la imagen niña irradia gracia plena y mi espíritu helado necesita del gozoso calor de vuestras flechas. Posaos en mis hombros, peregrinos, y disparad con precisión certera para que hagáis diana en el frío confín de mi torpeza. La clemente sentina me sonríe con divina dulzura y complacencia. ¿Qué querrá transmitirme la santina en este atardecer de primavera, entre milagros verdes de auténticas promesas y de infinitas humedades vírgenes para mi fe reseca? José Luis. Buenas tardes. De León Felipe. Somos como un caballo sin memoria. Somos como un caballo que no se acuerda ya de la última valla que ha saltado. Venimos corriendo y corriendo por una larga pista de siglos y de obstáculos. De vez en vez, la muerte, el salto. Y nadie sabe cuántas veces hemos saltado hasta llegar aquí, ni cuántas saltaremos todavía hasta llegar a Dios, que está sentado al final de la carrera, esperándonos. Llegamos y corremos, caemos y giramos, vamos de tumbo en tumba, dando brincos y vueltas entre pañales y sudarios. Marisol nos dice ya, ¿has recordado, no? Sí, pero es que no sé si no me siento muy fuerte. Bueno, el próximo día sales, ¿eh? Maribel. Se me había ido el nombre, pero ya me recordaré. Maribel Alonso. Sí, o hay algún cuarto martes que yo puedo venir cuando hay un quinto que tenemos la gente de poetas y bueno, agradezco mucho a Soledad que me llame, yo ni le he avisado de que vengo ni nada, entonces solo voy a decir un pequeño poema de este libro que hemos hecho la gente de poetas, que por eso lo quiero también, ha sido prologado por Ana Rossetti, y este libro está hecho por concienciar a la gente de la soledad de los mayores. Y entonces hemos hecho un proyecto y estamos yendo a las residencias geriátricas y estamos allí recitando, invitando a ellos también a que reciten con nosotros. Y bueno, pues simplemente es eso, se llama Surcos, para que no te olvides del poema, por el 10º año del grupo de poesía Poetas que tenemos en el Paco Rabanne. Entonces simplemente voy a leer un rapidito para que no haya tampoco. El patio de mi casa se llama. Sabe el calor mucho de este patio como hormigas, intentando llegar al hormiguero, trabajadoras a tiempo parcial en las tardes disponibles, en filas grises pardas, calcinados los geranios en el horno de cemento de la siesta. Aquí sigo, con la cama llena de naranjas y de libros, sin poder solucionar este dilema de frutas y de cebras, de llanto, de culpa, de naranjas, cada uno en su color, resucitando cada tarde como el nombre que ahora digo y revuelvo en la cabeza con un golpe de razones subterráneas que en silencio, pero a gritos, redondea cada madrugada al otro lado del color cerrado en falso, y los naranjos saliendo del espejo. Sigo aquí, como un clavo, con la cama llena de naranjas, de por vida. Muchas gracias. Terminamos con la señora que iba a salir, no ha salido. Sí, usted, Isabel. Solamente queda usted por salir. Isabel. Tu nombre, Isabel. Ya se lo he dicho. Isabel Díez. Isabel Ruiz. Ruiz. Es que hay una Isabel Díez
ya. Isabel Ruiz. Fíjate, es que la sala entera... Si se te queda mejor Albacete, en mi cabeza. Isabel Ruiz. Muy bien. Bueno, voy a decir una que esto va a valer esta. ¿Me deja decirte por una mujer? No, mira, llevamos el tiempo ya agotado completamente. Y tienen que intervenir María las Antonio Caña, tres. no sé ni quién es, pero bueno, me ha cogido a la hora de salir y con esta misma. Venga, pues una. Esta no es mía, no es mía. ¿De quién es? Buenas noches, ya te he dicho Mari Carmen Ocaña. Muy bien. María Antonia. María Antonia. Vamos a ver. Tú también no. El gitano presumió. Se murió un gitano y su compañera, no digo su esposa por si no lo era, a lágrima viva su dolor lloraba y a sus convecinos su dolor lloraba. Pobrecito mío, cuánto me quería, todo lo que afanaba, todo me lo traía. El todas las noches siempre me mercaba un cucuruchito de pescado fritico. Ay, qué manso era mi pobre gitano. Él jamás encima me puso la mano, eso era muy cierto. Cuando se ajumaba, no me sacudía más que con la vara. Y todos los vecinos que la acompañaban, cada uno a su modo, pues le aconsejaban: vamos, seña Pepa, se va usted a matar, tenga usted un poquito de conformidad. Y dijo una vieja que estaba escuchando: pero que ese hombre ya se está enfriando, y como se enfríe y se ponga tieso, no saben lo malo que puede ser eso. Que un sobrino mío que cascuela era, se olvidó el vestirlo con tanta llorera y hubo que ponerle una colchatá por todo su cuerpo, como en carnaval. Y dando un respingo dijo la viuda: tome usted una llave, saque usted la muda, ponerle muy guapo, ponerle decente, para que esté precioso de cuerpo presente. Y todos los vecinos que la acompañaban, al sacar la ropa, pues le preguntaban: ¿le ponemos estas botas de color cañita clara? ¿Que usted que le pongamos, ya que están sacados, estos pantalones claros entallados? ¡Ay, sí! Se los ponen, que le están muy bien. Y la guayabera de alpaca también. Y la corbatica de seda encarnada, con su alfilerito de plata y coral. El sombrero ancho de color café, ¿se lo colocamos? Póngaselo usted. Que lleve en la mano también el bastón de puño de plata, que está en el rincón, y un puro en la boca, porque eso dirá lo que le gustaba al prove fumar. Bueno, mi hombre está listo para ir al cementerio, y dijo un gitano que estaba muy serio: el prove está listo de ropa y demás, pero algo le falta. Ay, don Manuel, pues usted dirá, le falta un billete para ir a los toros, según toda la ropa que lleva el barapián. Pasamos a la segunda parte y en ella, como sabéis, tenemos a dos poetas y a una rapsoda. Comienzo por Pilar Mateo, poeta. Madrileña. Es autora de 5 poemarios. Tiene varios premios otorgados por el Ministerio de Defensa, así como por el Club Iberia, Líneas Aéreas de España. Posee la Cruz del Mérito Militar y la del Mérito Naval. En su obra se percibe que es una creadora de belleza. Es dama romántica de Noches Poéticas de la Casa de Zamora. Sus poemas llevan aromas de sutileza y sus sueños se elevan hasta lo lírico, perfectamente estructurados según las reglas de la métrica. Pilar Mateo compone impregnando sus versos de musicalidad y ternura. Todo lo que toca, lo que observa, lo que intuye o imagina, lo transforma en algo bello que nos regala para que soñemos con ella en esa entrega desprendida de la que solo es capaz el poeta. Un fuerte aplauso para Pilar Mateo.
Buenas tardes. Quiero agradecer muy sinceramente al presidente del Centro Asturiano de Madrid, en especial también a Soledad, el presidente adjunto, en especial a Soledad, gran amiga y excelente poeta y declamadora, por haberme dado la oportunidad de estar aquí entre vosotros esta tarde para ofreceros algunos poemas míos. Han pasado varios años desde que presenté en este centro asturiano uno de mis poemarios y en cada ocasión que me siento en este estrado, mi corazón vuelve a latir como si no hubiera pasado el tiempo. Gracias a Carlos, mi marido, a Manuel, compañeros del colegio, veo mucha gente conocida, amigas. Merci beaucoup pour les amis de France. A Amparo, a Asun, en fin, nombraría a todas. Todos los poetas y amigos que estéis en la sala por vuestra presencia y por haber venido esta tarde hasta aquí. Mi poética es muy sencilla. Escribo fundamentalmente al mar, al amor, al desamor y a países o ciudades por donde paso. Es también un honor para mí poder compartir esta velada con mis amigas Pilar Pizarroso y Felucci Zambrano. Muchas gracias. A continuación comienzo con un poema de amor. Tengo sed de ti. Tengo sed de tus caricias que el ayer lanzó a los vientos, de las aguas que aquel mar te mecieron en mis sueños. Tengo celos de la luna cuando besa el ancho cielo, dibujando con su luz horizontes de recuerdos. Tengo sed de tus amores, de tu entrega el sentimiento y del alma que bien viste tu interior regio y sereno. Tengo sed del agua viva que pasea por tu cuerpo, modelando tu perfil que en cascada moja el suelo. Celos tengo de los cantos que bordean los senderos cuando pisas armoniosa los caminos de tu reino. Tengo celos de la estrella que alumbró tu firmamento cuando te perdiste niña bajo el mar de otros ensueños. Temor tengo que algún día me abandone tu amuleto y la suerte venga adversa y no aspire ya tu aliento al gustar otros deleites, distanciando tu regreso. Es por ello que mi ser sufre y te llama en silencio cuando intuyo que te has ido a otros mundos más inciertos. Si volver decides, niña, cubriré tu alma de besos ante un blanco amanecer, navegando mar adentro, y colgar allá en la bruma mis temores y mis celos. Y en las noches revoltosas, bien saciar nuestros deseos, perdiéndonos en la niebla como dos amores nuevos, que en la mar del infinito quieren unirse en lo eterno. Este es de mi futuro libro sexto, que lo tengo en el ordenador desde hace bastante tiempo, no sé cuándo saldrá a la luz. Voy camino del crepúsculo, bajo un sol de atardecer bien teñido de ocre y roca. Voy camino del crepúsculo antes de que el sol se esconda, pues sus rayos mortecinos duermen sin fuerza en las sombras y la noche va llegando y a la luna deja sola. Como gran dama de noche la protege con sus ondas y la llena de fulgores regalándole sus horas que hacen juego con tu esencia, con tus ojos, tu boca. Voy camino del crepúsculo antes de que el sol se esconda y poderte así ofrecer un horizonte de rosas, un sinfín de mares, selvas y una mar de caracolas tan hermosas como el alba perfumado con tu aroma. Voy camino del crepúsculo antes de que el sol se esconda, antes de que tú te marches y te pierdas en las sombras, antes de que el día llegue con la fuerza de las olas de ese mar que se cimbrea dibujando a tu persona y ciñéndose a tu talle, alcanzando así tu boca.
voy camino del crepúsculo, antes de que el sol se esconda. Esto no significa que Pilar Mateo haya terminado su recital, ¿no? Es que ahora vamos a darle paso a Pilar Pizarroso, que digo otros 2 poemas, después a Felucci Zambrano y otra vez Pilar volverá con sus poemas. Pilar Pizarroso, madrileña. Tiene publicados 6 poemarios. Primer premio de poesía Casa de Zamora. Es dama romántica de noches poéticas, entusiasta del saber de nuestra poética castellana. Sus composiciones, ricas en recursos, demuestran su calidad literaria, su exquisita sensibilidad, su imaginación fecunda y sinceridad expresiva. Cultiva todos los metros y todas las rimas, y su verbo poético suena con acento propio. Todo el quehacer poético de Pilar es un acierto. Aúna la tradición métrica con una poesía de vanguardia, ansiosa de luz y de verdad, de fe y de confianza. Siente el verso con pasión y en él vuelca como confidente fiel sus inquietudes, sus esperanzas, sus ilusiones, sus penas y alegrías, que nos llegan con claridad suprema. Un fuerte aplauso para Pilar Pizarroso. Bueno, yo quiero dar las gracias. Adiós. Por favor, estamos continuando. Yo quiero dar las gracias a Soledad, a una buena amiga siempre, mira que bien me ha dejado, vamos ya por esto, casi yo. Y luego al Centro Asturiano por darnos esta oportunidad, con el presidente, con el vicepresidente, con todos los que estén de Asturias, Oli Asturias. Y luego con mis compañeras, que voy a decir, son extraordinarias las dos. Mi amiga Pilar Mateo, que hace cerca de 30 años que nos conocemos, y luego hace Felucci Zambrano, que también la conozco hace muchísimo tiempo, es una gran rapsoda, eso nos deja más ridículo a nosotras, sobre todo a Pilar y a mí, en plan de rapsodas, claro. Eso es lo que quiero decir. Yo voy a decir 2 poemas de amor, porque a mí el amor y el desamor me encanta, así que voy a ir al grano. Pensando en ti. Sueño con un reloj que marche loco sin fin por mi paisaje, que me duele la ausencia de tus besos con gritos de verdades. Reloj testigo de luz, y luz que hiere navegante vestido de farol, como un lucero perdido entre las copas de los árboles, siendo balcones mudos de tus besos. Un reloj que busque con pasión su minutero, largas eternidades, y volar en sus alas de Pegaso, flotando sobre el aire, por culpa de ese sueño trastornado que no conoce nadie. Un reloj arrullador de letras y palabras en los últimos vuelos de la tarde. Otro también que tiene por título Tu beso que solo es mío. Preciso que tu mirada me siga por el camino. Tus manos con gran ternura discreta siempre hagan nido y adueñen con 1000 caricias mi cuerpo que está cautivo y en lazo estrecho, anudado dichoso de estar contigo. Con calma deja que fluyan palabras con ese hechizo de acento afable y risueño. La tarde como testigo citará por zalamero de mis labios el delirio que quiero de luna a luna y nunca yo te lo he dicho, sabiendo que fieles buscan tu beso que solo es mío. Pasamos a presentar a Felucci Zambrano. De todos es conocido que la poesía es la expresión de la belleza y sujeta a ritmo, cadencia y buen decir, maravilla del entendimiento humano
que halaga y suspende el ánimo. Esta es la impresión que nos causa escuchar a Cerucci Zambrano. Ella tiene un encanto melodioso que le permite transmitir el poema infundiendo el suave y delicioso deleite del verso hecho armonía. Su admiración desde niña por su padre, Diego Zambrano, que cultivó la poesía a lo largo de toda su vida, y más tarde, al gran rapsoda de los años 40 y 50, González Marín, fueron su punto de partida para ir modelando su talento en un anhelo creativo. Este gran rapsoda fue quien le animó para empezar a presentarse en público en distintos recitales de localidades de Marruecos, donde pasó su infancia y juventud hasta su matrimonio. Desempeñó actividades como locutora en la emisora Radio Pan América y posteriormente en Radio África. Continuaba dando recitales. En el mundo del teatro, Enrique Guitar le ofreció representar el monólogo Las narices de Eurídice, dentro de la obra Las manos de Eurídice, con el cual obtuvo un emocionante éxito. También es dama romántica de Noches Poéticas de la Casa de Zamora. Un fuerte aplauso para ella. A todos, muchas gracias por estar aquí. Y bueno, yo soy la última, voy a salirme del verso y voy a decir una cosa de un fragmento de Federico García Lorca, de la obra Doña Rosita, la soltera. Me he acostumbrado a vivir muchos años fuera de mí, pensando en cosas que estaban muy lejos. Y ahora que estas cosas ya no existen, sigo dando vueltas y más vueltas por un sitio frío, buscando una salida que no he de encontrar nunca. Yo lo sabía todo. Sabía que se había casado. Ya se encargó un alma caritativa de decírmelo. Y he estado recibiendo sus cartas con una ilusión llena de sollozos que aún a mí mismo me asombraba. Si la gente no hubiera hablado, si vosotras no lo hubierais sabido, si no lo hubiera sabido nadie más que yo, sus cartas y su mentira hubieran alimentado mi ilusión como el primer año de su ausencia. Pero lo sabían todos. Y yo me encontraba señalada por un dedo que hacía ridícula mi modestia de prometida y daba un aire grotesco a mi abanico de soltera. Cada año que pasaba era como una prenda íntima que arrancara ante mi cuerpo. Hoy se casa una amiga, otra y otra. Y mañana tiene un hijo y crece y viene a enseñarme sus notas de examen. Hacen casas nuevas y canciones nuevas. Y yo igual. En el mismo lugar, cortando el mismo clavel, viendo las mismas nubes. Y un día bajo al paseo y me doy cuenta de que no conozco a nadie. Muchachas y muchachos me dejan atrás porque me canso. Y uno dice, ahí va la solterona. Y otro, hermoso, con la cabeza rizada, comenta, a esa ya no hay quien le clave un diente. Y yo lo oigo y no puedo gritar, sino vamos adelante con la boca llena de veneno, con unas ganas enormes de huir, de quitarme los zapatos y descansar y no moverme más nunca de mi rincón. Hija Rosita, ya soy vieja. Ayer le oí decir al ama que todavía podía yo casarme,
de ningún modo. No lo pienses. Ya perdí la esperanza de hacerlo con quien quise con toda mi sangre, con quien quise y con quien quiero. Todo está acabado y sin embargo con toda la ilusión del mundo me acuesto y me levanto con el más terrible de los pensamientos. Es el pensamiento de tener la esperanza muerta. Quiero huir, quiero no ver, quiero quedarme serena, vacía. Es que no tiene derecho una pobre mujer a respirar con libertad. Y sin embargo la esperanza me persigue, me ronda, me muerde como un lobo moribundo que apretase sus dientes por última vez. Voy a continuar con Federico García Lorca. Tengo miedo. Tengo miedo a perder la maravilla de tus ojos de estatua. El acento que de noche pones en mis mejillas. La solitaria rosa de tu aliento. Tengo miedo a ser en esta orilla tronco sin ramas, y lo que más siento no ser la flor, pulpa o arcilla para el gusano de mi sufrimiento, porque tú eres el tesoro oculto mío, eres mi cruz y mi dolor mojado. Si soy el perro de tu señorío, no me dejes perder lo que he ganado y recorra las aguas de tu río con las hojas de mi otoño enajenado. Bueno, es un poema que lo recito cuando puedo porque no se me gusta y lo habéis oído muchas veces. A tus ojos. A través de tus ojos pude ver tus silencios, pude oír los suspiros que lanzaste a los vientos y sentir la llamada de tus ojos en celo, de esos ojos de mar que me miran inquietos, preguntando a la luna, ¿por qué alumbras tan lejos que no puedo mirarlos, ni siquiera en secreto? Y al hallar esos ojos a la vuelta del tiempo, no han perdido ese brillo, ni su llama de fuego, ni su encanto de ayer, ni su hechizo que anhelo. Fueron flores del campo que adornaron los templos, fueron agua de lluvia en la sed del desierto. Fueron savia en mi árbol, inundando mi cuerpo. Fueron luz en mi vida, con olor a romero. A través de tus ojos encontré el firmamento. Otro poema de amor. Fuiste tú. Noches tibias, noches blancas de gran calma en la marisma, cuando el alba se despierta y me llega suave brisa, que me trae hasta mi mente tus recuerdos y caricias, cuando amor tú me brindabas, augurando larga vida. Impulsor de mis quimeras, con sabor a fantasía, fuiste dueño de mis sueños, de mi ser y mil delicias. Fuiste aurora boreal con la luna por divisa, que ante el roce con la noche convirtióse en melodía. Fuiste dueño del ayer, del mañana y de mí misma,
cuando el alba se marchaba confundiendo noche y día. Y entre sombras y penumbras bien sonaban campanillas, y vivimos noches blancas, noches llenas de ambrosía, con sabor fuerte de menta, luz ardiente, puro almíbar. Y bebí tu dulce néctar, agua fresca y cristalina, mas te fuiste aquel otoño a probar otras caricias y dormir en otros brazos, engañando al alma mía, cuando bien me regalabas el calor en noches tibias, pues tus besos eran fuego en mi mar de fantasía, que se fue volviendo gris en mi mente dolorida, y al llegar a mi universo convirtióse en felonía. Tú te fuiste aquel ayer, siendo dueño de mi vida. Os voy a decir uno que lleva por título, digamos es corto, los he elegido cortos porque no íbamos a tener mucho tiempo. A distancia. Sin estar, estás conmigo. Sin estar, yo lo presiento. Sin estar, me trae el viento la ilusión de estar contigo. Pues perfuma como el trigo a distancia, dando aliento, tutelar tu sentimiento siendo tu dueño y testigo. Y en la cita imaginaria, viendo que huye el minutero en la tarde solitaria, que el amor hace ligero, recomienda en su plegaria: no te tardes, que te espero. Gracias a todos. Bueno, este lleva por título Pertinaz. Quise decirte tanto y sin embargo, de aquel adiós sin beso, creo que sin palabras me ha dejado la boca de silencio. Cual susurro velado invita, en la frontera del recuerdo rememore con prisa, de continuo el nombre tuyo luego, buscando alguna puerta el sentimiento, con mítico delirio, aun a pesar del tiempo, por descubrir paisajes añorados como si fuera un reto. Y con íntimas alas entrañables, por los azules nuevos tantas cosas, precisamente ahora, más que nunca requiero, despierte el pensamiento cual candil que se prende de paso en el camino, para encenderme sin dormir los sueños, y el corazón rescate esa puerta en el tiempo de transparente gozo y colores diversos, tras la sombra fugaz que ahora persigo, asomada al recuerdo. Bueno, pues ahora de mi hermano y mi padre voy a decir dos poemas. De Diego Zambrano Enríquez, mi hermano. El silencio del hombre. Ni todas las palabras pueden decirse en voz alta, ni se puede recordar toda la vida. Un amor que surgió de no sé dónde y se asomó a nuestro pecho un día, pero que el tiempo, triturador eterno, arrancó poco a poco, tira, con un dolor inmenso, casi un grito, casi una muerte, un llanto, una agonía. No todas las palabras pueden decirse en voz alta, ni se puede escribir por las esquinas. Un nombre de mujer, uno cualquiera, un nombre de mujer con negra tinta, sin que al leer sus trazos nuevamente nos recuerde algo. Una reliquia de alguien a quien se amó con toda el alma y que se fue dejando su ceniza. No todas las palabras pueden decirse en voz alta, ni pueden callarse cuando se agita en un punto central de nuestro pecho,
en nuestra alma que sin querer suspira, en nuestros labios que tienen el perfume de tardes soñolientas de caricias. Por eso, el recuerdo del ayer, algo lejano, se plasma en unos versos, en unas rimas. Y ahora, como final, mi padre, para mí un gran poeta. Sarmientos. Cuando por las tardes me voy para el huerto con paso cansino, despacito, lento, me fijo en las vides y al ver los sarmientos nudos retorcidos, larguiruchos, secos, los voy comparando en mis pensamientos y observo mis brazos, mis piernas, mi cuerpo, igual que las cepas de torcidos leños. Cuando daban frutos por ella por dentro, la savia corría y estaban derechos, igual que mi alma cuando yo era nuevo, y las fuerzas otras. Pero ya están lejos los años de mozo. Sin querer, se fueron. Pasó la vendimia. Los pámpanos frescos quedaron marchitos, arrugados, viejos, igual que mis piernas, mis brazos, mi cuerpo. ¡Ay, la primavera! ¡Qué tiempos aquellos! ¡Qué dulce alegría! ¿Qué estaba diciendo? ¿Algo de mi vida? ¿Quién piensa ya en eso? Hace tantos años que ya ni me acuerdo. ¡Bravo! Venga, pues damos la última vuelta y tenemos tiempo hasta las 9. Sí. O si queréis decís una cada una o dos. ¿Qué dicen, una o dos? Son las 9, no, son menos 7. Pues una, Pilar. Vale, mire. Es un poema que hice a Córdoba y lo pensaba dedicar a una amiga, pero se ha ido, que tenía prisa. Entonces, no está ella, pero a todos los cordobeses que estén en la sala, si hay alguno. Córdoba, a Córdoba. Universal eres Córdoba, ciudad perdida en el tiempo, muy ardorosa en estío y dulce y suave en invierno. Tus calles, llenas de flores, hablan de olor a romero, cuando se mezcla su aroma con los naranjos y cedros. Y cuando asoma la noche y se despiden los sueños, se encienden todas las luces, iluminando el misterio. Y es el sentir de tu historia la que a través de tu pueblo propaga sones de musas entre vergeles de cuento. Y son tus calles estrechas las que entre hechizos y celos testigos fueron de amores sobreviviendo a los tiempos. Y son tus patios floridos los que perfuman serenos y nos regalan fragancias entre jazmines e incienso. Y es tu mezquita una joya de encaje, luz y embeleso, con filigrana tejida en majestuosos cruceros. Por ello, Córdoba hermosa, mereces este recuerdo. Muy bonito.
Bueno, yo voy a terminar con esto todo por la boca. Hubo un tiempo en primavera, lid de amor y de locura, cuando con dicha y dulzura fuera de envidia su vera. Tuvo fiel su amor de amante, supo el bien de sus favores, a un tiempo que sus amores él creyó tener constante. Pero viendo la armonía presa en su mala cabeza, fue cambiando con torpeza puro amor por fruslería, como juguete en su mano, roto y triste ante el espejo, siendo lo mismo el bosquejo vano en su horizonte plano. Finge al par que solo avanza harto mal, que en noche fría luto siembra y desafía rienda dando a su venganza, que era ya tal su furor, sombra haciendo a su prestigio, frívolo cambio en su juicio, prueba de su poco amor. Y hondo el penar que sin luz, torpe, huyendo como un niño, causa fue que su cariño fuera causa de su muerte. Bueno, yo no me esperaba que había un quinto, pero termino con mi padre Diego Zambrano. Mi padre quería mucho Andalucía, era extremeño. Andalucía, tierra de amor y poesía, que guardas como un tesoro, viejas leyendas de moro detrás de tu celosía. Tú eres la de los rojos claveles, la que borda con jazmines el mantón de tus jardines con los flecos de cayeles. Nazarena, la de la carne morena, la de la Semana Santa, la que cuando llora cantas a tu Virgen Macarena. Andalucía, la más alegre y bravía, la de los grandes señores, la del vino, sol y amores, esa es la tierra de Dios. Pues Pilar Mateo, Pilar Pizarroso, Celuchi Zambrano, os agradecemos vuestra presencia en el Centro Asturiano, ha sido un lujo teneros y pido para ellas un fortísimo aplauso. Pues a todos, hasta el próximo 28 de febrero, creo que es el día que celebraremos el martes de la poesía. Un abrazo a todos y gracias por vuestra asistencia. Me ha gustado mucho. Gracias a vosotras, artistas geniales.